Tokianda, Isano Neseto Isato, Isano Nemo Enoti, Peak Uniforms and Sports Center, Edukeyemo, Asoko Nyorachi Uniforms Chozi, Nebinto Bigo Kolera Chigosori. Enya gitari ya Oasis. Mugasomi omwancho muligereria bwegetaseni kya Ndizi TV nandi nenga kingi yangu kwaregania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere cyabano mubaso kitariki nisato cyumatinyokane umwaka w'ekiri Ibere na 2022 nabakogendera gutubwate wetera senchira ya mitandao Ndizi TV News ensema ya Facebook nabaigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube kwirana ndaseke kekerebosyo agaran kumanyenga nararia ya nakwareganirie ase Chinsa chiga cyabano mubaso. Nje ni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita tigatoya chake korwa sensemo yobosombi abwa saba na bodaboda koru chinsemo ao asense ito ya Kenya banyareko baba koboria baiboli amone serikali kwenekya bunankulinda bali abana bake eliumba baisagwa yaswanania amono bogendia bwechi pigipigi korengana nensemo y'abarundi abo nigo batebire buna abana bake bano nigo barorekanire gosoa asobonchorori obwo chingaki eskuru genderete gusiekwa asomotimo komutambe abwase batebire korengana na barabo nigo bakuboria abana abo babatebuna na sengencho yobutaka na sengencho yenchara na kiyeko garabagwa soya asobonchoria bukorundia bodaboda egento bono abaiboli batebiwe korenda abana baba senchira yoboikirano na boigo kuba chinga kitinyororo asoko baligeria anene mono endagera egera abana banyarekoba bakubika ibirengererio asa masomo abo. Enda kuongea wanakuambia kwamba Mwancho muligereria roboti urungo gochira rore asenchira yoboikirano kurende ebyombe ao biribirigetie gosira omurembe imense ito ya Kenya gose Peace Ambassadors nigo bono baburiria barai amona bana siasa koralia siasa chomurembe egere gutanga chiburaburu chirabaisa kwene kigwa ekero siasa embe egokoreka ababwatani abo korwa sekiombe kemo kimanyekanite buna Impact Nations ase county ya Nakuru nigo beso kire na goteba buna Kenya niganetyo murembe bosibo bocholyo bonene. And I said it doesn't have to Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
TV na Smart TV. Skania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundito kuri chombere yatigere nae goru ali ente bana ndwari tuli kwemanya eli bana na nkubwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gutarira abaminto bali beteire amangana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba naboigo moiroro ritukure Jumatano Chinsa Isano ni Ibere nikideke komunisano chiamogaso. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na Smart TV. Skania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Mwancho muligereria igoto gusabwa okwabera asengencho yogo nchukana na kwe mitambo gaigase studio kurende na botoko gendera na mangana maya senchira yobwenge keroto kuirurira orobatiruri rutangani abwasaba na bodaboda imense ito ya Kenya baburiria baibuli na serikali kurenda abana babo chinga kibara somo timoko mutambe eliomba baisagwa soya asobonchururia bwa bodaboda kuongea wanakuambia kwamba shida iko nyumbani. Kitu yenye kwanza yenye inawafanya waende kwa bodaboda ni maneno ya chakula. Wanasema saa hii tukienda kwa shule, tukirudi nyumbani hatupati chakula. So swala nyeti yenyewe indakana wazazi washughulikie watoto yao ili watoto waende shule. Njobosa maana yake ya kwamba mtoto akienda kwa bodaboda anaharibika mapema kwa sababu amejua pesa. Haizi enda shule tena. So indakana mzazi na hata mimi mwenyewe kama mimi ni mzazi siwezi fikiria mtoto yangu aende kuendesha bodaboda kabla hajamaliza shule. So hiyo tunaomba naye serikali kwa sababu walikuwa wamesema wanaregister watu ya bodaboda ili tusiwahi pata watoto wa bodaboda wakiendesha kwa barabara ovyo ovyo. Nabaige byombe ao biribi gosira omarembe bwenseito ya Kenya gose peace ambassadors wananigo babulie abanasiasa koralia siasa chomarembe imenseito ya Kenya ili gutanga chiburaburu chirabaisa kwene kigwa ekero siasa embe egokoreka abarai korwase kyombe kimo kimanyekanite buna Impact Nations korwase county ya Nakuru nigo baigo babulie botoereru korwasa abanasiasa
And I said, it doesn't have to happen. It doesn't have to be that way. And we will go as ambassadors of peace to bring peace to Kenyans. He called you to cooperation. He called you to helping one another. After this pandemic, for the last 2 years, do we not understand that we are all one? That we are all affected the same way by some of these things, and that we have to work together. Now is a time for Kenyans to take care of one another. We cannot be getting visitors from all the nation if our country is shaky and we don't have peace. So today I'm sending my personal request to the people. If you don't want someone, don't go to their meetings. And if you go to their meetings, go and maintain peace. Mwaziri bwechisemi Professor George Magoha nigatuguteirare amanganabuna abana banyoreta magisi chimyenye asamate mwasogete bwanguiga y'umwaka chirwibire na 2020 mbali guchegoswa bonsi ase chiskuru cha Nationals bunere naro kurwabwo amatuka matangani korengana na Magoha nigatebira gucha kuligereria chiskuru chonsi imense ito ya Kenya na kwena na libagarire ngaine gochia saboro kigwabwo nigoboigo atebire ogochorwa kwa bana abo kugenda se chiskuru gose chi National School nigo kogucha gokorwa asenjira yoboene no bwasioku. 400 marks is not a guarantee that you will go to one of those top schools. I have said without water in my mouth that I will look at the map of this country and ensure that a child in Samburu, if the first child in Samburu has 370 marks, I will take that child to a top school without blinking. That's what a national school is meant to be, to cause cohesiveness and to ensure that we continue to be as one nation. To do what you are thinking about, you may find that Nairobi alone fills the 2 top schools. We are going to be very fair. And if you feel that your child and you have enough money and your child should go to a top school, why don't you look for a top private school and take your child? Ababwata nibe kiama kia UDA au barasobo mo bwa Kenya Kwanza imensemo ya Narok nigobono babuletie abamenyi korwa sensemeyo amona ba Kenya bonsi kuligereria chi manifesto chia barai ao korwa sebyama ao imense ito ya Kenya na kuligereria asobo ime elio kubakonya wachora abarai yabaya au baraba isago choko bakorera magenderero osio bwo bacholyo bonene bakoragwa no mugavana we county ya Narok Samuel Ole Tunai nigobona buletie amenyi bensemo ya Narok komosira na komoe kura ya ye umokonyi bumurai wense William Ruto abwasa tebete buna Ruto na isaine asogo chakora aba Kenya abwasa tebire nari negangengia asaba Kenya kati yabo no korosia mabaga yabasae asenseito ya Kenya. Sema ya kwamba hiyo vision ya party leader yetu Mheshimiwa William Ruto tunaunga 100 kwa 100. Na ni vision ambayo itaenda kutransform uchumi, economy ya Narok na kaunti zingine 46 ambayo ziko katika Kenya hii. Mheshimiwa Gavana Ole Ntutu ataleta watu wote wakae pamoja vile tunali alikuwa ameweka ili tuendelee mbele. Murai wikiama kiana ki Kenya omoswati Martha Karua nigobona singirire goteba ere niga kokoboko obomo bwa Azimio la Umoja bukurawa no murai wikiama kia ODM Raila Odinga abwasa aboliria masikani gochia somura yoyo nigoboigo Karua aboliria bakenya kumusira Odinga asengencho nigo aline kirenge kiyakyo gocha gwikiraniria bakenya amagenderero chinga kiecho Karua nigatebire agucha kuligia ekergo kyobo governor se county ya Kirinyaga asaboliria bamenyi kumubwatesia asegangeyo. Jana sio inafanya kazi au uzee, ni kulingana ni nani amekalia hiyo kiti. Uangalie track record ya yule anakalia. Kama mtu anakalia na amejipeana kufanyia Wakenya kazi, awe kijana awe mzee atafanya. Oyo kabeire omonyanyimbo bwekiombe gia KWS Kenya Wildlife Service Francis Oyaro
niganyart kobaga kweni walit kuri igoro asensemo ya Uyoma egotoka sebunge ya Rarieda kaunti ya Siaya. Nyagosira nigo umubiro yotogete asoroche Royala abo asasirete korwa asegetuo kiaya gokorera imirimo chitariki emerongo Ibere na Isano na Isato umutinyo 5 na 3 umwaka w'ekiri w'Ibere na merongo Ibere noyomo nigabarai abairi nabasani baikiranete asamatangayo yokomaine Nyagosira bariyeteira yogucha kubwatia nganejo na kwenekya buna oboene nkororokana bore ase Nyagosira mobunge orarieda aserieta otiende amolo nigariyeteira goikache kubwatia nganejo goikoboene wanyorekanire. Long last, we are happy to lay the remains of our late brother to the grave. So he took a role as a father to me. He made this home to be respected. All these young girls, nobody got pregnant when we are going before we went to get married. But I request you, colleagues of Francis, kindly, for closure. These people are suffering for closure, so that the pain in their hearts, and for the sake of the young wife and the young son, please do whatever you can to let the family know what really happened to Francis. I know very well that those who killed Francis are following these proceedings. I want to tell them that as the member of parliament for this area, I will not tire until the day we know who killed Francis and why. Nara yuasabano mwanchu murigereria mbiyamano koira chinga kichao gutobwatia wetera senchira ya mitandao Ndizi TV News ansemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube. Tigatokora igana inde chikoraga chinsa ikomi chabano mubaso uchikonyora yo amana yanda mange asenchira yobwenge. Producer anene gakorokwa John Kebati na inchena koletera mangana iga asenchira yobwenge nigonkorokwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi nigo bono yakyo